កម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាគម្រោងការពារសេរីភាពមូលដ្ឋានចា៎នាងខ្ញុំសេរីភាពខ្ញុំបាទរីក្រួយជាអ្នកសម្របនឹងកម្មវិធីវិទ្យុនៅថ្ងៃនេះសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់និងអ្នកទស្សនាកម្មវិធីវិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានថ្ងៃនេះថ្ងៃប្រហ័ស12កើតខែចែកឆ្នាំជូតទោសៈពុទ្ធសករាជ2564ដែលត្រូវនៅថ្ងៃទី25ខែមីនាគ្រិស្តសករាជ2021ថ្ងៃនេះយើងនឹងពិភាក្សាលើប្រធានបទសំឡេងស្ត្រីវិស័យសេវាកំសាន្តក្នុងសម័យ COVID-19 ដែលការជជែកពិភាក្សាលើប្រធានបទនេះយើងមានវាគ្មិនរបស់យើងចំនួន2រូបបានអញ្ជើញចូលរួមតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទវាគ្មិនទី1គឺអ្នកស្រីអ៊ុំមនិតអ្នកស្រីគឺជាអនុប្រធានសហព័ន្ធសហជីពកម្មករចំណីអាហារនិងសេវាកម្មកម្ពុជាបានសូមជម្រាបសួរអ្នកស្រីបាទចា៎ជម្រាបសួរវិក្កាមរបស់យើងទី2គឺកញ្ញាង៉ាលីណាកញ្ញាគឺជាសកម្មជនសហជីពបាទសូមជម្រាបសួរកញ្ញាបាទចា៎ចា៎ហើយកម្មវិធីនេះដែរយើងក៏មានផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុ FM 105.5 MHz នៅរាជធានីភ្នំពេញចា៎ហើយយើងនឹងមានផ្សាយទៅតាមបណ្ដាខេត្តចំនួន4ទៀតផងដែររួមមាន FM 102.5 នៅខេត្តព្រះសីហនុ FM 88នៅខេត្តបាត់ដំបងនិងខេត្តសៀមរាបរួមនឹងវិទ្យុបុប្ផា FM 105នៅខេត្តក្រចេះផងដែរចា៎ហើយនៅក្នុងនោះលោកលោកស្រីក៏អាចទស្សនាជាវីដេអូផ្សាយផ្ទាល់ដែរតាមរយៈទំព័រ Facebook របស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាដែលមានអាស័យដ្ឋាន Cambodia Center for Human Rights ឬក៏ជាភាសាខ្មែរដាក់ថាមជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាប្រសិនបើបងប្អូនទស្សកំពុងទស្សនានឹងចង់បញ្ចេញមតិឬក៏សួរជាសំណួរនៅក្នុងការជជែកពិភាក្សាយើងនៅថ្ងៃនេះចា៎សូមអាចដាក់លេខទូរស័ព្ទឬមួយក៏សំណួរនៅក្នុងខ្ទង់ comment ដែលយើងកំពុងផ្សាយផ្ទាល់នេះឬមួយក៏ហៅមកកាន់ទូរស័ព្ទ016 060 098ដែលមានលេខ20 20 17ចា៎លោកស្រីអាចជជែកពិភាក្សានៅក្នុងបទានបទយើងនេះបានចា៎ហើយនៅក្នុងនោះដែរយើងក៏មានផ្សាយផ្ទាល់មានផ្សាយឡើងវិញទៅតាមស្ថានីយ៍វិទ្យុ FM Speed FM 93.25នៅខេត្តកំពតដែរវេលាម៉ោង5រហូតដល់ម៉ោង6ថ្ងៃនេះចា៎ខ្ញុំបានសូមជម្រាបផងដែរថារាល់ការបញ្ចេញមតិយោបល់ក្នុងកម្មវិធីនេះសូមប្រើប្រាស់នូវពាក្យពេចន៍ប្រកបដោយក្រមសីលធម៌ជៀសវាងការប្រើពាក្យអសុរោះនិងការជេរប្រមាថដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ដល់កិត្តិយសរបស់អ្នកដទៃជាពិសេសគឺអង្គព្រះមហាក្សត្រលោកអ្នកនាងអាចស្ដាប់សម្ដែងផ្ទាល់បានតាមរយៈគេហទំព័ររបស់មជ្ឈមណ្ឌលសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជា CCHR.cambodia.org/khmer/radio ហើយលោកអ្នកដែលជាពលរដ្ឋរស់នៅសហរដ្ឋអាមេរិកក៏អាចស្ដាប់វិទ្យុសិទ្ធិមនុស្សកម្ពុជាតាមរយៈការហៅទូរស័ព្ទមកលេខ712 432 32 10ដោយឥតគិតថ្លៃលោកអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីជំងឺ COVID-19 បានរាតត្បាតឆ្លងទូទាំងពិភពលោករួមទាំងប្រទេសកម្ពុជាក៏ទទួលរងជំងឺរាតត្បាតនេះផងដែរជាពិសេសព្រឹត្តិការណ៍ក្នុងសហគមន៍20កុម្ភៈដែលបាននឹងកំពុងឆ្លងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយ៉ាងខ្លាំងនៅក្នុងនោះទោះបីជាកម្ពុជាបានទទួលជំនួយនូវវ៉ាក់សាំងដើម្បីចាក់ជូនដល់ពលរដ្ឋមួយចំនួនហើយក្តីក៏កម្ពុជាកំពុងជួបប្រទះនូវផលប៉ះពាល់លើវិស័យជាច្រើនដូចជាវិស័យអប់រំការអត់ការងារធ្វើជាពិសេសបណ្ដាលឲ្យកម្មករកម្មការិនីក៏ដូចជាស្ត្រីដែលបម្រើការក្នុងវិស័យសេវាកម្សាន្តជួបប្រទះនូវភាពគ្មានការងារធ្វើបាត់បង់អត្ថប្រយោជន៍ផ្សេងៗនិងប៉ះពាល់ដល់ជីវភាពរស់នៅរបស់ពួកគេផងដែរស្ត្រីដែលបម្រើការក្នុងវិស័យសេវាកម្សាន្តបានធ្វើការតវ៉ាជាច្រើនលើកដើម្បីស្នើសុំការគាំទ្រនិងអន្តរាគមន៍ពីរដ្ឋាភិបាលដើម្បីជួយសម្រួលការលំបាកក្នុងការផ្គត់ផ្គង់ដល់ជីវភាពរស់នៅដែលពួកគេកំពុងជួបប្រទះក្នុងកំឡុងពេលនៃការរីករាលដាលជំងឺ COVID-19 នេះតើស្ត្រីក្នុងវិស័យសេវាកម្សាន្តកំពុងជួបប្រទះបញ្ហាប្រឈមនិងស្ថានភាពយ៉ាងណាក្នុងកំឡុងការរាតត្បាតជំងឺCOVID-19 នោះយើងនឹងធ្វើការជជែកពិភាក្សាជាមួយវាគ្មិនរបស់យើងតាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទដូចតទៅជាបន្តទៅទៀតខ្ញុំសូមជូនទៅអ្នកស្រីអ៊ុំមនិតអ្នកស្រីអាចជម្រាបបន្តិចបានទេថាតើអ្វីទៅជាវិស័យសេវាកម្សាន្តទៅបាទចា៎នេះខ្ញុំជម្រាបសួរដល់បងប្អូនជាប្រជារដ្ឋក៏ដូចជាបងប្អូននៅកម្មករកម្មការនីនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយក៏សូមគោរពដល់វាគ្មិនទាំងពីរខ្ញុំសូមចែករំលែកតកតងជំនួសបងប្អូនថាសេវាកំសាន្តមានសម្ដៅទៅលើផ្នែកអីខ្លះសេវាកំសាន្តយើងសម្ដៅទៅលើផ្នែកមានការ៉ាអូខេក្លឹបកំសាន្តកាស៊ីណូ
miền ngày mà xa từ thà kia hay là phụ dân than hay mà ngày thuộc địa nó cứ lọt bên châu tiang mà chạm mình đôi và bật thoa tây sài cho miền cái này đến tây sài cho miền bài phòng chiết là bài bồ đàn chị đào mà nắng á đại dương chặt tục thà chụp ngày đi tây sài gòn sàn chà ổn chà ông con tràn bọn mình đặt đại ban ở chùa miếp chun tại tôn tới ở vậy tới chỉ vì say sờ cầm sàn chà ở lần này nick xong chun tới ngay tin nè alo chà ngay tin nè đối bọn mình đặt ban ở chùa miếp hai tại tôn tới nâng vì say sờ cầm sàn chà hai tới ta sờ tây đại bầm ra không sờ cầm sàn nơi không tiếng ở đây tha chụp bắn ha và cho một vài class tới chà nhi về bài chấm bán chả? Dạ, thì việc xưa thì nó bao nhiêu thì cho bao việc xưa bao phục mà bao on hay làm tray ra thì tới bắt qua chán nó bao bắt qua khoang miền tây nó bắt qua khoang chừng covid ta môn kia đã xa khỏi bắt qua khoang chiêng bao rồi hồi nãy nó bắt qua bên kia đã chừng nó hay mà vẫn tập chua từ ngày kia nông ruộng cũng lấp pa ngày tặng quà khoáng ở bên cạnh chừng nấu cho trong tụ nhung cạo đang khá tôi bạch ở ban kia chừng nấu cho chua kia ở ấy mua nhặt tép ban chẳng là bao vừa kia bạn vậy vậy tới nga vậy ấy ở trên ca như ấy có ở bên thôi chẳng là bọn tha ta ở bạch ban đi ở bộ quạt chua bạch tia bạch ha bạch hom từng ở nắng chào nè đào được thế đúng không cái giang na lina à bong bạch bong nó bạch qua chào nè bong khi lên thì tới bạch qua tại chừng đó chào nè món hay chẳng hạn lên nè tiền nông cứ bạch qua ấp miên ấy ho cái chân là bong hay đưa ấp miên trả lại cho chân ca nghe ở cơ chân rồi bạch qua chào khi á bong thì tới hay những dân vậy trong cây bùa tha cỡ lên tê cho bong chà trong nghiệp chôn tơ không có pha dương bọn ở bên tận từng đô ở bên mai ở bên ấy có hộp chọc ấy vô tắt bọn cái này kia ấy cứ ở trong đó hả bọn nhiều bạc lại nâng bà xong một con cả nhà Lina bà xong xong trong nghiệp chôn tơ nạ xây ôm mình nít mà đâu nạ xây mình ấy trong bật thay em thấy chung phố xong nua thật tá xây ra bóng ra ca khăn nông vì xây xa cầm xa nâng bố quát của bóng chụp bánh hà bà cho mấy cái lá tơ bạn nạ xây จ้าคุณแต่ต้องจมวยนึงปัญหาไปชมเลือกตีปีนี้วิทุนเกียงเลือกตีมวยได้ซาแต่กาปะเลือกตีมวยบองโอนได้กอดทุกการลงวิจัยตีบาสำซานกอดอาจะทุกการไปจีแหละขณะครูซาเอาเนี่ยจัดข้างวิจีเลียงจานหรือมวยกอบอกกับอาวบอกจำไอ้บานตั้งแต่เลือกนี้ส่งไปแต่ดาวจัดเตะเกหรือมวยกอดาวจัดเนี่ยนั่งก็เกลี่ยขณะทักคลายกับอ่านจังไห้ทั่วสุกอดนั่งเมียนจุ่มโนต่อแต่ซอยมาจุ่มนวลเตี้ยนั่งวิจังบักบังจุ่มโรคในซาแต่เปย์แต่บักเพลียเพลียไม่สุกอดทุกการนั่งอับเมียนประจุ่มโนที่ประคายโกโดยวิสัยเซนเตกอดทุกการแต่ต่างลอยในทางตัดจัดบอกเพียวโดยเจียมเมียนลอยพิบไอจีดาวไฮเปย์แต่บานเมาส์นี่คือกอดซ้อมดังใบกดกงครูซาบังมาพนัยบังตีกี้หรือมวยกับบังรุมลวกกาประไอเซ็งเซ็งไงมาพนัยเตี้ยวัดกดกงมโหบห้าเลยหนึ่งคลายตะคลายเลื่อนมาโตไปนี่ปกติอันเมียนจมโนซ้อให้มาจมนวลแหลกหน้าเหม็นจมนวลโตเยอะแหลกหน้าจมนวลทงแต่ปกติคือการขนมวิสัยนี่คือปกติตะอุ่นตะไอทักวัดไอทักได้ปูสลักแบบเซนจีโควิดนั่งเลือดไตปัดโตเราหดดอลบาดแผลก่อนจังใหญ่ทำบาดตรวจชั้นน้ำเลยทำแบบมาคลายปีคลายเตี้ยปวดกวาดลงไปชมบาดใบเด็กตาแต่ปวดกวาดมันมีจุ่มโนตัวติดต่อเป็นนี่จังนะอุ้มจ้าบ้องเหมือนนัดแต่ต้องจมูกนังกาด้วยบ้องบานจมูกเหมือนใหญ่ท่านโดยจะเป็นมาคลายเตี้ยก่อนบาดใบปันใต้ยังเคยท่าด้วยจีกาคัดคำปรังปลายคางคางรอดนะก่อนมีมีการดอลจีอาหารรูมูโกดอลจีทับิกาไอ้สมัยปุกกอดได้ดีเต้รูมูกับยังนาจ้ามาตัวเป็นนี่สุดที่โดยทลวบบานดังตัวมีนได้ท่าคางตะไทรตะวาคมจานนั่งทลวบ
đã nhặt tăng bị cà phá ạ, cà phá ạ lực bị mùi tăng bị khai không lòng khai bay ngay thì đầm bay cho năm bị bọn một cây mong lẽ để bộ quạt nóng kia dìm thuộc cả xin nào xong để đọt thạc bị ba và đôi chi tăng và xuống để bẹt toàn đầm bay xin nào thạc bị ca rừng mùi có chi ở hà ai xem tên cũng đã bộ quạt nóng tay mà tôi tên đi là hôm đó phá ạ lực bị bộ quạt mình liên ca dụt chật tục đã rừng mùi có ở bờ thâm chỉ này là mua chỉ hai rồi mua của chi bị thả bị ra cũng đã phụ quạt nó mình miền là lại thì thiệt cha bông linh à cả đợt này mua là hai đã vậy khá tư ban chỉ ở khang rót ban mình ban ở bờ thâm đó phụ quạt đó xa ta phụ quạt chụp bàn hai lủng ba tẹt tròn cho mùi nâng ca lược lang được bảo bông nâng cha nhân vậy bông cha xong chưa anh cha vậy tới hang do mình đang tham phụ quạt hang rồi tham thì ba quạt cận mấy cái của cha ở hang cũng như hang này thì mà càng cũng xa lắm có chi vật chia co ruột mài đài đài đấy còn ở miền hải tử từ cuộc của nhom hay vậy tới của những thứ ca ao chế có miền ở tây thanh chế có bóng cung bóng quân tới hang vật hạt ba đài vậy tới tụi bây cũng như bọn anh thì ca khang rong chạm mấy anh tay cũng như thì ca khang lắm có ập lên ở bắc qua khi ấy nhà nhà ấy trên cho người tha ở hai ấy có cái tầm mặt hàng ở cái mặt hàng hay cũng giống con từ chưa có rồi mai đây hay đấy là toàn ở bên giờ tịch đại chúng tôi cũng như hay cũng giống có toàn đặt nhà đây đặt tăng ở khu vực lực lực của bông này hay còn còn ở có còn nào cũng như thế nào cũng như rồi tăng như thế khang rong hôn ấy khang ấy có một tơ cái ấy mấy cái bông của phụ nhưng ấp chơi ông lấy bông hay thôi càng như tam chép để chơi ấp tua này cái khoai tròn anh chẳng gặp bốn trẻ nên càng như tịch tôi còn ban thơ cả lớn tung đi tì tì nữa cứ ấy ấp miên ấy được bắt có mấy đặt ha thì nó cởi ha cả chơi cởi bật này chẳng tự nhiên một lần nó cài việc mấy cái chơi mấy tập cài chơi như bạn chẳng là bông chẳng là hai nhưng chẳng ai ở đọc hành bác ấp chơi tập chơi làm rùa ở cùng rác cùng rùa ở bộ thương thong vậy chẳng là bông จ้าจ้าเอาคนจ้านี่นะดีนะแต่ตองจนหน่อยเตียงอ๋อนี่ดีนะมีบานเฟอร์จีสเตเตอร์หรือมวยกอดเอาปุกกอดจอดชั่วทากอดเนื้อมาดมนาให้กอดถือการควักขาดไอ้ประหารจีอัดมีสเตเตอร์สมัยเตอร์คางรอทาปีบานเตียงบานจีลูกมันบานโจรูดอสไลจูนเตอร์คางสตรีสวะวิสัยสตรีบอมราวิสัยสวะกำซานนี่จ้ามีเต้ยยังมันนั่งจะรอการเงินเอารอไงนี่ส่วนก็สมเด็จควังกี้คือมองถึงเงี้ยที่ให้นั่งเนี่ยแจ้งถือการหกจากมองน้อยดอกเต้ยยังอัดมีประสมโนโจรอยมาเรียงจ้า เอาปุ่ยยมรวมเหยียบไม่ให้ไม่มันจะสมโนโชว์กันทวงดังคำหนึ่งล็อกไลท์ทากก็ช่วยปุ่ยยมมาเหยียบไม่ให้พออับมินหายตัวปุ่ยยมฟองนั่นบอกดังคำหนึ่งยังทำไม่ถึงบางจริงหวังให้ช่วยคือไอ้ก็อับตาแต่ไอ้อับใจมาแต่ในเด็กหวังมองเตี้ยยังมีไอ้มีต่อแบบฟองโจงเรียกฟองนั่นบอกจ้าอะไรเอาคนจ้าลีน่าจ้าจุนเตอร์บงมันดัดเป็น จะมีสู้บ้องมันดัดจ้าจ้าบ้องมันดัดมีไอ้จังจังจะเอาจังเลิกลาตั้งแต่ต้นหนึ่งปัญหาต่างอ่อนนั่งเดทใช่จ้าเออคนจะรันที่จะต้องจะบุยนั่งเพียบเลิกลาตัวจีจุ่มมอลค่ะตาปุ่กวดนั่งมีนเต็นหนึ่งในมวยคอจุ่มนวลนามวยให้หนึ่งตีตังแต่อาเพื่อเอารถทับปีบ้าก็โดยจีเนี่ยแปะปอนนั่งกอดอาดังตีตังหนึ่งใบจอดช่วยปุ่กวดนั่งกระทะ เออเงี้ยสูงแล้วแบบเส้นที่เราทำได้ตัวเสียงาพ่อเนี่ยเสียตอนเรียนเจตนาจองช่วยผู้คนในสิบวันคำสั้นคือเราตีตังหนึ่งมวยคือเรียนจำนวนบอกกันเลิกนั่งจำนวน
tì tăng chạy lẹ nơi tam mùi khám bọc quạt nó viên miên ruột hai hình chẳng hết nè thôi mùi tiết chạy đây đài quạt phụ quạt của nó mau đôi đi na còn lực lang thật ruột đạm nhạt miên ở tràn nước miên cực chuông ca nghe từ cực chuông cà chà này đi là hốt đo miên ở khẩu tạc lai xung đạch dụ đoạn trầy hôn tay nó ngay là hốt đo phụ quạt nó sao tại đo khẩu tạc lai bọc bèn ác sát tiền chẳng chừng luôn tận đến đấy những tụ quạt ban phát đận bị đay rồi chơi đập bay ao nhẹ để bẹp con nắng chui phát đo kia cẩn chặt thả bị ca đang môi co bấm nó sai miên ở mà không phải hại xem đo tụ quạt trước miên chẳng ti tăng ca nghe miên chẳng lấy tủ sắt hơi nâng miên chẳng nam bị đay tụ quạt tiền đập bay ao chẹt lẹ thả tụ quạt bật bị chôn rồng cù bật bật cọt nó bật tay và tua ca miên ca bật tu sai bị tụ quạt cả lòng mau mà lơ chỉ bay lơ hơi bay lơ hơi lúc đi cả lại những con mình liên ca chui âm ra công nam môi đại xóm trọp ai chui phụ quạt ở bàn hộp cục quan đi môi co ai ruột nồng lòng phê để phụ quạt bạt bòn càng như thế là lại thì chả chả cho ở u tơ ho tha nơi khnông xã hạ chip nơi khnông xã hạ pon xã hạ chip chừng này à hà nắng miền ban thơ ca dễ tết thứ hai tha ở fundraising ca riêng kia thạp bị ca, xem đẹp chui tập đo bụng quạt, từ mùi cờ giang mới tiếp miền mình show bài ấy xong không cá phơi, càng nghe xem đẹp chung quạt đầm bay ở quạt bạc sài, bánh hà, đại cái bông tập cho mà nè, bông mà nè, cha. Cha, ông con trai nó xem luôn đi là ô hay, ở tẹt trong chỉ mùi nâng tạ con tạ kíp tầm coi chừng này hàng thì bà cầm cầm kia cứ kia tự thả ban mùi đài. Chuối quan pia này cho bác đọc ra vì viết hay cả đôi chia từ tuổi này cả sinh mùi co tầm nào pi bông bông cầm co mùi bị chia bồ loạt tơ loạt thạp bị pha đôi thiệp lực lang tha loạt miên cả lỏng máu bộ dương ban nào từ ông ca đại phu ở chuối phụ quạt đại tận tái viên mình a chuối ở phụ quạt nông ban là hồ tê tận tái dương ban nào từ cả lỏng máu miên ông ca đại phu xanh xanh quạt ban chuối ở thom chia thả bị ca cả đôi chia xong và rẽ miền biên ấy và to đài văn tái chẳng lý cứ dịp này tu mùi của cả ta bậc cách đài xong khăn cứ đoạt thả bị ba cứ dịp này mùi nó ca chui bộ quạt đó nè hơi dạ chíp qua dịp này mùi đài của ai con nuông rưu mùi co chui xa tẹ tông thì thật ấy xây xây đấy xa tay thiệt có ai đăng rưu mùi có bong bộ ôn thì chia bộ rọt có đôi chia rọt thả bị ba lắm có ai chi liếp đây thả bộ quạt mà chúng luôn thông cái sắp cũng muốn chia rồi nhúc cứ còn ọt trẻ so tên chắc còn một phần tẹo ấy xa con dưỡng nâng ca chui chúng rọt chúng rùa đại lịch thật nào tư nhẹ đẹp tẹo con bằng tay đừng hâm lực lên cả đại tại thả ọt toàn miên đây bằng tay dương cả lõ máu dương bàn nào tư miên tại ông ca đại cú hay nâng mật thẹo xây xây tiệt đè quạt miên tật chật chui á nà được thả bị chia bộ rọt rưu mùi con nè đại tôi ca xây xây những quạt bạc bàn rầy kia kia nó chui chia tinh chuyển co chia sọc để ai xem xem tại đôi nhung lực tại đại tha việc tích tuôn bằng khóc tự còn là ai bọc tòa bàn tầm mà tình luôn tâu tê bài chứng thuộc vừa hào hình chẳng hát tiếng chẳng ạ con trai bông mình nật bông ai ở chẳng biệt mình tích tha táo nơi bê đề bong thơ ca tiêm tia to va rồi mới có ban đại lịch khách tới khang cả xuông na khla tới chả chả tẹt con chỉ mùi nàng bong ban lược láng miền tham miền ca to va to xuông một tệ rồi mới có sna sôm tới đo là khang cả xuông bẹp bón nước tới cả xuông khang cả xuông na khla tới chả cái lòng máu dương ở ban cho luôn chúi chùm rọt chùm rùa bông pha ôn trông từ trái dương nóng dương miên đạc tư ở cơ xuông ca nghe nóng chùm luôn ở phi lớp hơi miên cơ xuông ca cha nề rí miên khẩu tạc ca lai xâm đạch ví dụ rọt trái hôn xe nóng hơi dương có bàn ở trong cao ní nơi trong nằm ở phi toàn mà phê ní dương có bàn đạc nhạc miên xa nằm bị đầy bọc bộ quạt nóng chạy phi rồi nhạc bật thaym tiết nóng tư ở khẩu tạc ca lai trang mạc sạc tầm tái ở vay đai dương tuổi ba nữa cứ miên ca chạy tọ mà vinh tay của xuống ca nghĩa cứ ao bộ quạt này cứ ca không vì tay thì bà cầm xa nắng quạt ao chỉ vừa tay không ca ao bộ quạt nắng từ rồi ca nghĩa vừa được chuồn ai hơi đang bộ quạt nắng
vậy tới xong bây ta ăn là to nó còn ở tầng che ăn là to mai phong hay ở tụ quạt vì liên na lực lai muốn nâng đá thì ở tụ quạt từ càng thì cứ được luôn ấy ngay chủng liên những viên mình xong sờ từ nâng ở trên này đang bằng tụ quạt nâng về ta chỉ bằng nâng chân á bạn ta anh ấy cứ tẹt tong chủng mùi cà ri da cà pì mập hay bảy cá bìm phèn vậy với chị cá rưỡi môi cò thay thay năng đài khang cá xuông quạt tôm tai chay tọp chăng kiểm lược lan mấy tăng tỷ vẹt tỷ muối phía tăng tỷ vẹt tỷ muối hai màu tôi bằng phê vẹt tỷ tỷ nít bộ dương nơi tai à miền cá phải chơi miền ông cá đặt thân ao tiếp tai đại xa tai mà đại diện nít dương miền cá bậc cá tỷ cá xuông sọc cá tỷ ba ạ ông cá chụp chung mấy tăng tai phục quạt miền cùng ruộng ấy thà bớt dần thì miền cà on đã cung rừng muối bị chui bị loạn thạp bị ba rừng muối còn đã không chụp quạt quạt lược lang thà quạt lên khai là bấy tầm khăn quạt nào ở loạn thạp bị ba nó chui bộ quạt mong lòng tiền đi cha cha bằng đại sa tha dân đăng hai tha ba chạm bàn đi cầm bông tài chụp ngư ri tập bát covid đập bồng bồn nâng ri tập bát khăn cha ta đời xa ta bà sinh chỉ dương mình ban ca pia tẹt tong cho mùi nâng sờ vật pia sau có pia bọc luôn té dương khơi còn miên ca bị nay bị khang cả xuông sọc hạt bị bà đái được chưa nè hai ta bong miên nhị tệ bị thi sen không ca phơ ao bà nhà hai tặng nâng lư tạ đo khang ở cả xuông đại tẹt pon đại đi té đúng mùi cả giang na chàng cái lỗ máu dương ban ở vừa đá dương ban ở trên cầm từ tray đại quạt chụp ảnh hà to nó quạt lại màu từ che nhớ nong cà lai to bọc hề hàng tạ toàn tạ chỉ tầm co trên này hà nó và cam cam bị chia đầm bay ở rồi thà bị ban mẹ tạ toàn nó ban xoay vô bị cổng vòi nó ảnh hà bị chôn bọc bụi quạt nong lỏng pin đi đài chẳng nó cha hai mươi chấm bảy mươi tiết khang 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 sa hạ chip chấm này à hả miền ban đau sầm khăn ta lơ dương bà sen chỉ bà nhom mình chả lắm té đôi chuyện cao pì chăn năm na té đây sầm đặt nị chỗ làm tây lục ban thả bà sen chỉ bông ôn na miền bản hả ai đã cho thì không phê bỏ qua đó nè tha ta khang bông miền ban thưa bạn nâng té nơi pê để xa tha dương mình ai chụp chôm khnhi ban hay dân đồ vị thi để xa tập bom ban lực lang mình hai thang bà sân chỉ để dạ pe một khai tiết bà sân chỉ miền đầm nó sai cái nông ca chui ở bờ thâm quan tro tờ lời chỉ phiệp bọc quạt té quạt nặng ai sập ấy chỉ đàm chân tha ta ở chân nói ta dân bom ai ở miền tệ vị thi thưa chẳng mấy tiết đầm bay cùng ao giờ để xa tha đằng hai tha chừng người đi tập bát ở bà chợ bon đi cầm phong tại đi tập bát kháng cha xong chơi bông dương cả lọ máu dương miên ở bậc cao thưa bậc cao crom group chat thì là crom từ tây thì bạn cầm sam mà chìm nguồn thông đá thấy nông lắm bộ dương ban từ chơi trên đi chạy tôm thả bờ sân chia nơi ta bật to chúng ngư covid ta cũng muốn hay rỉ rỉ đà hay phục quật lực lao đi xem lực lao mình đá năng đá thả bà sân chìm miên cả đọc trai thì phục quật ạch đạch bài đạch ấy chẳng phục quật nâng thì chê chứ nghĩa tha miên ở nhà ai tờ xê rồi mùi có ai lực lao hay đẳng bay tờ đo tòa miên tòa tập hê được thiệp lực lao mà nhé bộ dân nâng miên ở cùng rung thuớ bà sân bà mình miên ca chui ăn ra cùng ấy nà mối tân tác bộ dân ở bàn thì chê chìa rùi thái hay nâng nâng kia dân thuớ nâng tờ tò tiện nâng khả năng mục đi tài ta dân ở toàn bàn thuớ Vâng ạ, việc đọc buồn nhưng tí tí thì cũng khăn hay phụ nhóm ở miền đăng thật tay mà thế xong bây giờ tôi chung khi có con áo từ chung khai con và tôi ở đây được ngon chết thì phụ nhóm ở miền ấy không phải đáy nữa rồi thì tới phụ ma hay bà quát đây cả ở miền đọc trai ở miền trai con được phụ nhóm người kia ca được nó khi tại đại nhạc to tiếp rồi
Chà. Lina, tẹt tông nâng cả đã nhát dương khơi tha, cả đã nhát chân luôn và má nẹ đai tới chà. Ôi đi, má mới bon gặp được cả tư, được cái mối nó mất lao má bon gì chà. Chà, tự nhiên tư, hai cái bao ngộ khai trong cái ô tô của miếng nó ยืนยืนได้ยืนยืนกระถางกระชอนไปจังเล็กเทียงอ่ะบ่จ้ะเทียงประมาณนะมันกระหัวตาช่วยมือขมวยท้องกับไปให้ยืนง่ายขึ้นหัวตาออกกลางเงียบเพื่อจับหน้าไปหัวเทียงท้องจังคู่บ้านยืนเงียบกระชอนอ่ะบ่แต่ยืนยืนไม่ใช่ง่ายกันแต่กระชอนได้นั่งแต่เหนื่อยจ้ะไปเป็นเลี้ยงไปเป็นง่ายไปบ่เมียนเลยบ่ไอ้บ่ก็มาไปเลยจังคอยประกอบแล้วก็ chúng nó phải của cũng tiêm như là cũng nên tỏ cả đại nhà phải tiêm đấy chả trong miền này thà trong miền này thà nâng bờ sân chỉ khang ruột mình bán đọt sải rồi tháp bị bán mình bán đọt sải bảy nhà hà nâng sầm đập ở khang xã chip cả đôi chia khang trong này hà tế miền này thà bị chia bờ ruột đại lục chụp bảy nhà hà lồng bạc thằng nâng cồn lục nâng đã nhặt từ mặt to tiệt tha tá cả đại nhặt nơi lực trong cào đại đại cồn tung nhưng gì tốt bằng gì tung bây giờ mẹ chiên đái bằng sao mai của tôi là mẹ mặt chân ở bên nhà của khách ta khom ba lấy của cái mặt chân tôi lên luôn của cái ha cái bạch mai thôi có hai ông nhìn khom mà có con tê là kê nơi cùng ngõ một cái kiện đánh cung của ai cả đái nơi không chấm cho tập kê mặt chân bỏ ở bên ca của khách ta khom ba ngay thì được mẹ mặt chân tổng ọc hay không tiểu chiên mẹ đái bằng tiểu thì cái chiên tiểu mẹ đái bằng chà ta crom nâng crom nơi bên nào đại tới Lina chả chạy bọn gì tới bỏ tâm trí sao bọn nơi đó đừng lo sai chui ấp thom ấy chi tạ chúng nó đừng tư đừng đăng kia co riêng anh tính tư mang tay vào nơi được con nơi ta mình liên đừng lo sai mình sai to mình tự nhâm nơi đã mình ai tô mình tự nhâm tiếp như là tự nhâm đó ngon khi tự đại nhà tự đo số thà lấy cho nó có chúng ta cũng tự tự mà cân là ai muốn tự nhiên chưa tự nhiên ban học chống là bỏ được con đây ta mình ai tới tiếp bây giờ luôn thì ta đặt nhà kia thôi rồi chà tại to mình các bạn nhặt ở ní cứ khang giá hạ chip rồi mua của khang ở khang ở ở bị sai sự bạc cầm san chả khang bị sai sự bạc cầm san là bỏ của tự nhiên từ từ nhận mặt trận ở miền khang là mà được khách khang tự nhiên thế thì tự nhiên mặt trận được chuộc này chà bao con cái nhà linh né ở nhóm trong cái nhà linh ban lược lang chạy tông từ nâng ca cung từ đại nhà đại miền nhẹ châu rùm praman chia pi rồi nhẹ chúng nó nĩ ai thà tràn cua xòm đái mình tạch tế mình tái trong xua từ cái nhà thà tá nước pe đại cái nhà được có cầm rồi bao cái nhà từ đại nhà ta cái nhà miền chi vượt thiên ca với đầm bay để sang ngày nào mai thì có bằng ca chlong chúng mình cô vừa đọc một bốn bạn cả nhà. Dạ, một tuần kia tới đặt nhà mới như là nếu ngay vì chỉ nhìn là co ta luôn, bất kỳ bất mai chấn nào cũng cũng ở tập to đó, là chức khang rồi giờ nếu ngay cũng ở tập to đó, bọn ôn ở kia tại tất cả kia tiện mà bằng co ta luôn cho cái thằng nào. Dạ, dạ, ở con trai nè. Trong khám tha ở bạn hà đại Lina có đôi chìa bông mình đặt bàn lược lang đi sân khâm tha khang rót nâng châu rùm đó sai đàn bay cùng ao ở bờ chìa bờ rót lục miền cao bờ một đồng chà cái nhà ở tẹt tông chùa mùi nâng bạn hà ri ri đã covid đập bầm bốn đi thị trấn đại đôi chìa bông mình đặt bàn lược lang hay tha lời đi đời xa tha ca ri đa nâng khlang chà xong bay tới tới liên chan xong bay tới bỏ tâm rồi mùi bỏ tới ấy nắng có miên bánh hạ có miên có miên ca rứa ao pì pì nẹt đài kê ao phơi nặng đài phần tái dương đằng hai thà chùm ngứa ní ban đi ba tra xong bay tới khang cái xong sạc qua ba thay thay ní lô của ban lược lang đấy thà xong bay tới nơi khung lan pì nẹt có trời tập bẹ mà đài chẳng chỉ bánh hạ đài đại chỉ bản hà đại dương của bông tại chụp bật đẹp kháng hay được chứ này tha ta Lina bảo sân chỉ miền đầm nó sai ếp xên tiết tế tẹo tông cho mũi nâng bản hà đại ọt ca nghiệt phơ hay ở sở trây bòm ra sở bà cầm sán lục bàn chụp bật đẹp cất tha cua tại phơ nịt
cua tại miền đầm nát sài bẹp na rồi mới có thưa chi ca ở vậy xin tiếp đôi tha bà xin chị dân ni tới dân dân ở cách tới tha tị ni tại vị thế miết miền thưa ở vậy lụa rồi mới có anh chẳng á na liền á tại an miền đầm nát sài ít xin tiếp cái pin năng tới đời xa tha dân khơi hai tha nơi về đại dân từ chất nẹn na anh chẳng vì miền bằng hà khai ca rồi ăn khnì cả miền này khá miền cả covid cả chlong ấy chẳng chị đau năng chả chả những ở mà còn ao chụp chung kia chẳng những anh về tới nhà miền cả chlong chẳng chẳng được đặt ao quạt những ở chỉ lo ca như là tự nhiên tự phong cái chân còn ao tham miền cả chung kia chlong chẳng miền cả như tam tiền riêng kia lấy miền là vậy tự nhiên tự phong tây ai bọn con kia đừng nói sai chẳng anh nghĩ hai cái đặt nhà cho bây giờ chuyên nghệ lắm và tên những cái khó lên khóa cho bao bình khánh ở cái khó nông tiền không dùng khó mà có con nông tiền nó hay chứ mà đây đặt nông kết đó ở cái khó trả ra rồi trong khi to mệt mắn và mệt nhẹ nhẹ nhàng tu xa mà đã tập đây liên tâm nhẹ chân gây bỏ hiền coi mà có con cái ai còn được ngón nông tiền thì cả bỏ tên lên thì lên khóa cho ấy ở cái vòng của dễ tấu kê dễ tấu hôm nay cũng như vì khi nào gió hay là như một hang ở bậc cao này cứ ra thả chiếc khuôn ai mòn và bê đà ở đây được gọi ở kia được gặp lại tự nhiên bán như đã coi mình dịch tên đại nhà cái tên đang lên xoài cho nên cái ấy cũng ở bằng dạ dạ bằng dạ ông con trai Lina là nên những khiêm xung xung rạ mới phát sân cha bằng tốt bị xung rạ hay dường nâng cho cháy phía khả năng ức bị phía xa cái này bằng tốt tiết cha កម្រងការពារសេរីភាពមូលដ្ឋានគឺជាកម្មវិធីជជែកពិភាក្សាទៅលើសេរីភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងសង្គមប្រជាធិបតេយ្យរួមមានសេរីភាពខាងបញ្ចេញមតិសេរីភាពខាងការជួបជុំនិងសេរីភាពខាងសមាគមដែលមានផ្សាយផ្ទាល់រៀងរាល់ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍សប្តាហ៍ទី4នៅវេលាម៉ោង11ដល់ម៉ោង12ថ្ងៃត្រង់តាមរយៈវិទ្យុ VOFM 105.5 នៅរាជធានីភ្នំពេញនិងផ្សាយបន្តផ្ទាល់តាមវិទ្យុចំនួន4ទៀតដូចជា FM 102.5 នៅខេត្តព្រះសីហនុFM 88នៅខេត្តបាត់ដំបងនៅខេត្តសៀមរាបនិងវិទ្យុបុប្ផា FM 105នៅខេត្តក្រចេះរួមទាំងមានផ្សាយផ្ទាល់ជាវីដេអូតាមរយៈទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋាន Cambodian Center for Human Rights ប្រសិនបើលោកអ្នកចង់ចូលរួមបញ្ចេញមតិយោបល់ឬសំណួរអាចចូលសួរតាមរយៈប្រអប់ Comment ឬហៅមកតាមរយៈលេខទូរស័ព្ទ016 060 098 20 17ដោយមេត្រីចា៎អ្នកខ្ញុំសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តសាជាថ្មីក៏ដូចជាវាគ្មិនផងដែរចា៎ឥឡូវនេះយើងនឹងបន្តការចែកវិភាសាបន្តទៀតហើយនៅក្នុងនោះយើងក៏មានអ្នកសួរដែរទៅចា៎ក្រោយអាចចែកជាមួយវាគ្មិនយើងចា៎ខ្ញុំជួយបាទខ្ញុំសូមជូនទៅអ្នកស្រីអូមនិតបាទជម្រាបសួរអ្នកស្រីសួរបាទមានប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់របស់យើងក៏បានសរសេរជាសំណួរនៅក្នុងខ្ទង់ comment ក្នុងpage របស់ Facebook របស់យើងណាដោយសារអ្នកស្រីបានលើកឡើងហើយថាស្ត្រីដែលបម្រើការងារនៅក្នុងវិស័យសេវាកសិកម្មគាត់បានដាក់ញត្តិទៅក្រសួងដូចជាក្រសួងកិច្ចការនារីក្រសួងការងារឬក៏គណៈកម្មការរបស់សម្ដេចអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែប្រិមអ្នកស្រីរបស់យើងគាត់ឈ្មោះសាវ័ននៅក្នុង Facebook ហ្នឹងគាត់បានសួរបន្ថែមទៀតថាតើស្ត្រីក្នុងវិស័យសេវាកសិកម្មហ្នឹងគ្រប់ទីកន្លែងនោះតើដែលមានក្រសួងកិច្ចការនារីនិងក្រសួងការងាររបស់រដ្ឋាភិបាលខ្មែរយើងនឹងបានជួយវិ័យខ្លះដល់ស្ត្រីទាំងអស់នោះដែរឬទេចា៎ដោយសារតែបងបានជំរាបវិញខ្លះខ្លះហើយអញ្ចឹងចង់សង្ឃឹមថាបងស្រីវ៉ាន់គាត់នឹងដឹងថាចំណុចដែលគាត់សួរនឹងបងអាចអញ្ជើញចា៎ចា៎អរគុណបងដែលបានសួរសំណួរមកនេះចំនួនហ្នឹងល្អហើយខ្ញុំអាចចែកលេខប៉ុន្តែសុំទោសដែរដោយសារខ្ញុំមិនមានទិន្នន័យទូទាំងប្រទេសទេខ្ញុំអាចលើកឡើងតែក្រុមគោលដៅដែលខ្ញុំធ្វើការជាមួយគឺកន្លងមកពួកគាត់លើកឡើងឲ្យពិបាកខ្ញុំបានចុះធ្វើការជាមួយគាត់គឺមិនមានក្រសួងតកតងជាមួយនឹងក្រសួងកិច្ចការនារីក្រសួងការងារហ្នឹងបានទៅជជែកឬមួយភាសាពីក្តីកង្វល់ក៏ដូចជាតម្រូវការរបស់ពួកគាត់នោះនៅឡើយទេហើយពួកគាត់ខ្ញុំសូមដោយសារភ្ជាប់នឹងចំនួនហ្នឹងខ្ញុំសូមលើកឡើងដែរគាត់ក៏បានជជែកថាបើសិនជាក្នុងអំឡុងពេលនេះឬមួយក៏អំឡុងពេលដែលកន្លងមកត្រូវបានបាត់លើកទី1ហើយក្រសួងដែលពាក់ព័ន្ធមានដូចជាក្រសួងកិច្ចការនារី
cái xuống càng nghe cho tư tự nhiên chùm liên như môi qua chùm này đăng tam đài quạt ai thưa bạn đôi ngâm lực lại một lỗ máu thắp bộ quạt mà chùm luôn cả buồn phịa rồi nhúng cứ quạt mình che tiền an nâng từ xe ở to mai tiền tân tái bộ quạt lực lại thả bớt sân chim liên ở cửa xuông thằng o mình tha cửa xuông thằng pi nâng cái liên cửa xuông xem xem tiếp cả nói ơi thằng ai cũng là liên quạt ở liên chùm liên tam để ai quạt thưa bạn hay quạt ai lụa đôi môi co vừa cả đọc đô đọc bay ở cột công chỉ thiệt bọc quạt bán đó nha quạt rì rì quạt xa to hay mà chúng luôn tiết quạt hạ tô chất tha cả lõ máu miên ở quạt mình quạt lượng quạt hạ quạt mình chẳng nãy anh ta lưu bọc côn mà mình nẹ tê mình tái phê để quạt bọc côn ở xa thiệt nãy lưu môi còn trầy chá này để quạt miên bánh hà lực là ông ấy vẹt con ông sật lưu môi có ấy to khốn hạ cửa xuông tay ca này đi hạ cửa xuông để vẹt con nó hai chưa sẽ tục đặt tay chúng luôn bọc côn ta mình nẹ ê con tay chúng tôi cuộn quạt về để quạt của bà không lồng bên nít rọt rồi rọt mơ rọt sai nè vậy à để quạt thư ca miên nè nhưng lực lai miên tì tay miên nè thư ca cả ok club con xa miên ở casino miên thu gì đi than ấy xem xem nhá cứ quạt mình do chặt tục nặng hay bà sân chỉ quạt tham được tầng on nắng ấy ai thay do chặt tục nặng chào đôi do chặt tục nặng tại bộ côn mình nè có thang quạt đi cái đấy nhá hay thưa ai sẽ được cách chiến nó về sai lang tiện của bây giờ coro và đôi chụp bộ quan nó liên chụp liên hay là hai ba thì mỗi nhẹ sẽ quan nó ở của bạn nó cao cho tụng đại bộ quát ai cái luôn ba là tua ham liên hai thì thấy ai cao là toàn có quan liên chụp liên muối nó cao cột con chỉ thiếp từ muối co a tha luôn quan ai cái luôn là luôn ai ban rồi mình chẳng bạch được phân và hai ba thì muối có nào xong từ nhẹ sẽ còn là đi thì ca lực lan bộ quát đó nè bà sum ở con tràn bà nhẹ say ôm mình đó nghĩa từ cái nhà ngài Lina vinh ta cái nhà mình lấy trong bậc thêm vì lừa quay đà nhà sài gòn mình còn bàn lược lại với bạn cái nhà cha sao vậy tới vậy hai cái giống vậy tới giống đây ở bon thành lập quận lược lại trong quận lược lại vậy có hơi thà giống công na với quận chồng ông điện ấy dùng lục ấy kia được lòng hay vậy tới còn ngân hàng nhưng mình ông chật ở chỗ này ngân hàng na được kia ở tam quạt ấp tham ao dây phụ nhóm ấp ập miền ở từ phụ nhóm to trắng á nè trắng nhọn miền chẳng hạn là cái tay công ai quạt chui ở chui miền mình bọt tai phụ nhóm to bị bong mình quạt miền chẳng trắng gì tới bị bong quạt nhóm toàn to thành ấp lòng cả cái này có ban xua đã thả tá sợi dây chụp ca lủng bạ tiếng ở nút tre ban chui sôm ao chui pi đầm nang ri rồi bao dương đây thế chả hay chui từ đắk lắc ơi sông tô mà đong tiền á sông chả có xua thành trẻ thà ta trời chụp bằng chụp ca lủng bạ tiếng nút trời ban sông chùm nuôi ơi đắk lắc sông chùm nuôi pi đầm nang ri rồi bao dương chui đó chui rọc đầm nang sài đây thế chả chả vậy tới xe con khoác cũng khoác tôm nai khoác đi dân gì khoác đặc nhạc tôm nai tận tai hàng rồi hàng quá quả mình ăn tơ một bữa nhắm tê vậy cho ăn tơ mình ấy xong mỏ bằng mình khuyên cần chấp ấy môi để tha chui bữa nhắm tê cứ ăn mòn cha con ăn mình biết con năng anh vậy chờ nắng u đan co vậy lên sân như riêng bạn tê cho mòn một tê bạn tê vậy lên ca lên vậy lên sân của mình khuyên chấp ấy tham ca ấy môi còn chui cho ăn thơm thì riêng ấy mà tê thì tê xong mỏ con mía đấy bằng cha bằng chà, ở con tràn Lina chun từ bông mận đất, chà bông mận đất, chà ở con tràn ốm, sầm nua để bông sấy ván có xưa từ bông mận đất đá cho bông mận đất miền bắc đã nhạt trung mùi có đã bị sna sầm từ hàng đầm nàng thì bao dương đại để tê chà, lòng máu dương ập đại bắt đầu từ lư tầm nàng ri hay mui co bọc côn mà nam mình nhẹ tê dừng tao đau tao lư tai và xuống để tẹt còn trắng hết nè tai còn là tha kháng phụ quạt lực lan còn tha và tua tha quạt mình đặt đau tao lư nhẹ nam mình nhẹ còn tai ao tai lẽ cả nãy thay ai chui tao đau lại phụ quạt hay mui co cột cung chìa co chìa hà anh trắng tới phụ quạt xa tổ hay khi nhom ở khi nhom bên đang đái khi nhom ở có xin ai đã tham ở sân chỉ miên ở tầm nàng ri
rồi môi có miên sắp ở chỗ nào để quạt trong chui ở ngay thì bà cũng chán nữa xong cũng chẳng bạch cho tôi ta quạt ở ngay xong bà sân thì dương miên thôn thiên ai thay dương ở dương dây phía xa toàn phía xa dương mẹ sọc á nha thả bà sân thì dương hậu xo lấy luôn á tại vô ha rồi môi co xong bà rẽ nà này ai thay dương hậu tư vì ai trục xoắn luôn á tại chạy lệ mẹ này quạt sau ấy nha của nông lòng bên ý không cho chú bộ quạt to miên ở đây miên tây bua miên bôn tôi miên ấy chỉ đào nó cứ bộ quạt nó sừng vệ nhưng mới tới sừng vệ miền tây này sao tại quạt mình miên ấy hộp cục quan đó thằng này kha khi chúng luôn ở trạm này ấy hộp bông tiêm mà quạt hơi lia chúng mùi tật tây ấy dương mưa khơi tha vì sừng vệ kháng ngang nơi không ở sừng máy đi hơi dương cất thà vì hộp bẹp năng tiết nhưng cất thà vì đôi chia vì vì của bạn nó cảm ơn chẳng hết nữa hay bên sân chỉ bom ôn ở từ khơi to với những cái thang vì hua chặt đây trong thời máy đi miền ở dương mưa khơi thang ở xây tật cạnh dương có miền ca cũng nào là kia hay ở xong rồi anh chung xa cũng như vậy cháu nó con tay từ lên mưa ở bom ôn dương mà chúng luôn á quạt ở sân tài rô ở bài rô ấy để ai tha hộp mà bạch thật đó là phi phê là hộp bán xong rô mệt là phi phê là bán xong rô miền này ha hộp cháy xong rô nó cứ ở miền này hay nhóm tham miên miên nè khá nâng nơ miên ở quán ba tiết nhóm lực lao như tham miên phong tiên mà quạc khi bà răng nè nâng nơ miên quán ba tiết miên nè khá nâng xâm tham miên phong tiên nâng hậu tiền hay nhóm lực lao nít tôi chỉ đương chạm đai ngay mến giấy tới tháng nhóm nâng giấy ban tâm mình giấy á ná chứ chạm đai cứ cạp tận trăm mên để xa phải quạt khá nạ bó phôn với chú ai chú khơi nhá tham ở sân chia ở dương mình miên chùm nô bắt bong chùm nô ở tháng sông nè hai bộ quạt chua kê kê hai quạt miên từ má chập đôi ta đo tập buôn tập răm nè hai con tôi nữa không năng tiết sầm lúa xua từ lọp mau bom ôn vinh cả đôi chị không cất tha việc của bà bạn nàng chẳng ai bom ôn cất mới thả bom ôn ai hộp chua kê mình sân thì chẹ miên lan từ nương hai bộ quạt nó tôm đây tập tập tay nè khác sân tập miên phong hai không lưng ít không ở sầm vây mình tên thường bạn nắng á na hay sầm vây ít mình miên ấy chui bộ quạt ấy miên để ca toàn nôm hay lực lao đi lẹ nã thay chuột chạy ra đây là bay ơi nhẹ bẹ toàn lắm cứ ca chui bộ quạt nôm lồng bên đi phong hay không xong mà thay tiền đai cũng ao không lực lao đi mình miên đây thay ao bong bồn đưa môi co chìm bờ rót đập tới tháng không thể chơi đi lực lao đi ở miền ca ai đưa môi co ấy mình đi còn là không lực lao đi làm bay bị chạy ao khơi vì ta tập hiệp chạy ra đây chúng tôi ở bom bồn để quạt bàn bạc bom càng nghiệp toàn và toàn hơi mình miên ấy ở bom rong của dương cột nghĩa dương quê để ấp tiêu hôi nhưng lúc chạy lại tham ở ấp hà phê trận lý dương ai chịu được tên nhà hà phê là nghĩa để sai dương miên thả bị ca bom rong tại cuộc qua từ thưa ca cứ đồng phân từ lưới lưới thịt hai quê khác nhiều quạt mình miên lui chung quan lại khả thật chỉ tập chặt anh chẳng của quạt tới khác tới quạt miên lôi chim một tô tăng thưa ca nằm bay đồng phân cả ba lôi thịt đau là về bắt à càng nhiên đi chân hái mình miên chung nô sắc cứ thưa ở phụ quạt nó cọp bạn bên tên mong vậy thà cọp bạn bên tên mong đồ đồ vậy vậy ập ập ban nó nè nó ngày chả con thiếu chả con bông mà nát chả xem một con nát sợi mà nát nghĩa từ không bị sai thân ý kêu với nhờ nữ nẹ đại thua ca không bấm ra ca không bị sai sau ba công sáng mình lại khác còn ai đang chọp bấm nồi thân ý kia chẳng hạn hay nẹ khác có quạt ai đang miền ca bong rụng luộc chip tia rico chỉ xong bề đây ai đang nộp đại quạt ở miền ca nghe thưa cứ bật quạt na quạt mình ai miền là tập hiệp không cả bong tập lập bong bấm nồi thân ý kia tập lập từ hàng thân ý kia bình tĩnh chẳng mà đo pe bên ta càng tình ý kiến cái miền nằm nó xa ra dạng nào hả xâm ra bộ cột đáy bạn nhạc xa mà nhật bạn có lòng máu khi mà bạn ở chuộc tại chết tôi thì mùi bộ cột cứ khang vì tay nhóm đi mình toàn miền tình ý kia từ rập ôi bàn tay miền ở tình ý kia khá năng quạt có dục vô ra nhưng mà khuyên chạy tay để quạt lực lá hơn á thà ở không lòng bên đấy công viên tình yêu kia khăn nó ao băng trầm tài ca thì tâm tái và tôi tha ở băng trầm tài ca nó có phải nhà hàng phải chôm lại của đôi trầy mật của đôi chia bom ôn ở lô đục trầy hay của đôi chia ôn chia việc mình nó ban lực đăng hái tha
và tôi tha bị diêm bên nó còn nơi tại ti cả trại đôi khi nó ăn hơi còn là tha ban tầm rá lắm nó tại ao tha ăn nó cua ở lưng nắng nó cứ ập biên tê còn nơi tại phải chôm nó cá băng tình gì kia tại đại tê còn là tha chặt thu chừng mùn tích băng tầm cá in chị đam cha con nên chăn bom mình bom mình ô thế ho tha bờ sinh chỉ cần này nơi tại bình dìa pe caria đa lang chừng người nữa nghe nè caria đa caria lang can ta can lang hay bong ban ở lược bị đam hói tha rồi chạy pe một khai tiết bờ sinh chỉ mình miên chầm núi chui đào bùn quan tết bùn quan nặng ai tại bùa cha tha ta ở chừng nơi đại bong ban lược lang ban mới nhẹ tha snao sum tới đó ở nẹt đại cái ban hộp hói cái hai ta hộp sỏi nhà tới đó bùn quan phong tha ta thưa mất bờ sân chỉ cần này để phụ quát nơi miền ở miền đôi tha thở ca ôp thầm tại đó phụ quát hay phụ quát mình đứng tha tại ôp thầm tại tam nà tha được chứ đấy tha cua khang ở bong nước cua tại thưa bạn mất tầm bay ở ao phụ quát nước tại tua bờ sân chỉ miền nè khác kê miền tha sập bờ rõ hết nè sập bờ rõ quát à chui thả bị ca đôi mồi có chui chỉ ở bờ được phở à ha hộp chốc cho xem phụ quát chả năng ngay chỗ chấm nọt ni là ô hay của quân thịt đấy sân ba bong pha ôn ở trong chuối bụi quát bong pha ôn ai sẽ tôm màu ở xã quân xã chịp cầm co chấm này là hai và cầm cầm chia rồi màu thuộc cá đứng muôi co tẹ tôm ở lấy bò nướng nhom to có bán nhom xong bọc cá lấy bán xong trên bong chả chắc xôn cá bấy ha sập làm bấy chặt làm bớ ha tập làm buồn ha giờ không nắng bong ôn ai chạy tô mau tạ con tạ chìm cam co thì này ha nên và cam cam chía phụ nhóm miên ở tì tăng để phụ quạt ru nấu hai nhóm miên lấy tủ sắt nhóm miên là tay ở than hai bật tua tha không lòng tê lý phụ quạt mà chỉ luôn thôn thở ban ở phạt đô lấy tủ sắt để ta quạt miên tăng ha tay tập cách quạt thử phạt đô lụa được mùi gãy ở nắng dương bạch thì che chứ nồng lòng pin ao tập rúa nắng quạt vừa mà vừa tới dương mà lực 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 thì đường quạt to luôn đấy con tay bờ sân chị bong ôn miên tập chặt nồng cà chuối bọn đôi chim lực lang một năng mình chẳng ai một kẹt to máu hay chim miên tì tăng lại của quạt luôn nữa bong ôn à to to là chim muôi năng hàng tập hạ ban tập toàn บ่យើងខ្ញុំក៏បានឬមួយក៏បងប្អូនអាចដល់ជូនដល់ផ្ទាល់ក៏បានដែរហ្នឹងហើយតាមទឹកចិត្តនឹងពិធីរបស់បងប្អូនអញ្ចឹងណាចាហើយអធិស្ឋានដែរដែលខ្ញុំនិយាយទៅវាយើងនិយាយមានបញ្ហាសុខភាពចាបងមិនដឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បន្តិចតកតងនឹងលេខទូរស័ព្ទដែរបងបានដាក់ទៅដាក់ឲ្យសាធារណជនលោកមានចិត្តសប្បុរសដើម្បីជួយឧបត្ថម្ភទៅដល់ពួកគាត់បើសិនជាមាន បើសិនជាមានទឹកចិត្តក្នុងការឧបត្ថម្ភទៅពួកគាត់គឺ0973 73 56 94មែនទេបងហើយសូមមកប្រព័ន្ធទៀតសូមដល់5ចា5167 76ចាសង្ឃឹមថាបើសិនជាបងបង្កើតเพจទៀតប្រហែលជាល្អសម្រាប់ពួកគាត់នៅពេលដែលគាត់ទទួលបាន page ឬមួយក៏សុំទោសទទួលបានអ្វីដែរបើកើតជារូបចាជារូបហើយដាក់លេខទូរស័ព្ទនៅក្នុងនឹងខ្ញុំសង្ឃឹមថាប្រហែលជាមានបងប្អូនសប្បុរសជនដែលលោកឃើញថាបងបងស្ត្រីឬក៏បងប្អូនស្ត្រីនឹងជួបប្រទះនឹងបញ្ហានឹងប្រហែលជាអាចមានសប្បុរសជនអាចជួយទៅដល់ពួកគាត់បានចាឥឡូវនេះខ្ញុំសូមជូនទៅលីណាវិញបងចាលីណាតកតងជាមួយនឹងបញ្ហាទាំងអស់នេះយើងឃើញថាខាងក្រមស្ត្រីមួយចំនួនហ្នឹងគាត់បានដាក់ពាក្យដាក់ញត្តិដាក់អីទៅខាងក្រសួងទៅហើយប៉ុន្តែនៅមិនទាន់មានការឆ្លើយតបហើយខាងក្រសួងហ្នឹងក៏កាលពីដើមខែ បានឆ្លើយតបមកវិញថាខាងក្រសួងការងារបានឲ្យរកការងារធ្វើប៉ុន្តែឥឡូវនេះបច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាវារីករាលដាលខ្លាំងចាស់ហើយក្រសួងសុខាភិបាលក៏បានចេញសេចក្តីណែនាំក៏ដូចជាសេចក្តីប្រកាសដែរតកតងជាមួយនឹងការជុំគ្នាអីហ្នឹងមិនឲ្យជុំគ្នាទេថាតើ
bàn hà tiếng ở ni đi Lina ban chấm hiệp hay tha nâng krong thơ bàn tay môn nâng krong thơ ni cả nhà ai viên này tha bằng chạm bằng tham từ cả lại đẹp cả nhà bạn đặt nhạt nâng đai rồi tế rồi mua cả giang nà ta hai chà thì thế thật đang lại như để không dân con cái những thứ lại lại ví dụ họng cây nọ còn lại còn về cái nhóm đi ở tây bắc lại nào còn từ nắng dân ăn chua bọt ôn dương rồi còn qua ở đây chắc ai cũng như tây bắc tây nắng gì tới trẻ một khác quen khác trong chữ phía đây đại sang ấy bao giờ mình tới cho nên đại chùa bồ con âm minh chùa đừng ngọc trai âm minh chùa ở cái thôn tiền co thì tiền là của nhóm con này chắc ai cũng nhân lấy từ tiền nhóm tam cái họ cũng nhân mặt mai một được từ tiền này bọn thứ là ai cái người đàn ông kia tệ kia cho nên quen khác nên ai đừng ăn để tới hoa cứ đại ca mặt chất âm minh cao một cái thôn tiền nam này anh bọn chà đời xa thành trẻ ở cà phê muốn nâng khang ở cà su ở khang ở xã chip mùi có cả nhà đi na nâng bàn đặt lịch khất tới khang cà tha bị ba hay nâng cà su bẹp pon mà chân buồn thay tha ta miên bàn bằng chẹt miên bàn ở bằng chẹt và thay tha ta quạt bàn từ tôi lịch khất nâng hai rồi nơi rồi mùi có mình toàn bàn từ tôi tê rồi mùi có lịch khất nâng nơi cả lại na lột mình toàn bàn từ tôi anh chấn á miên bàn bằng chẹt và thay chung cá lột bàn từ tôi tê tha ta cô ta thua bạn mới tiết không? Chà. Chà, vì thế nha, tụi dân gặp đã hai tay quật trên kỷ khật đến hai tụi dân từ đoạt hàng như thơ hay từ một tụi dân trên từ đoạt hàng như thơ bảo tê cả nhà ở trẻ con mình lấy tha đã tới cái xuông mình có tất cả lại xâm đá hay mình đã tới khang cái xuông cái ca này đi đó quạt bàn trai tòm chẳng rưng mùi cái răng nè quạt bàn trai tòm mà tụi dân đoạt hàng như thơ chôn ai rồi tàng cái xuông tàng áo nâng rưng mùi cái răng nè thì đấy ha chẳng ốc đúng ba mùa nhân viên thịt nào ấy mùa nhân viên thì trong đẹp hai chân là ở cách xa nam với cách đường chừng đô nam với cách đường hộp chọc chân có cái chân ở cách ấy tên thôi thì cứ bỏ lên ấy hộp chọc trong củ ta chân nào bọn chà chà chân ha vì anh dễ đi cứ thạ bọn mình nó phải in về chỗ nhân khó lên thì ແລະតោះខ្ញុំអត់មានដំណឹងចោះបងខ្ញុំអត់បានយកចាប់ដំណឹងថាបងថាអត់ពួកយើងរកការងារធ្វើខ្លួនឯងហើយអញ្ចឹងដឹងថាពីថ្មីទៅអត់យល់បើគាត់ខាងប្រធមដាគាត់ចេញមកប្រតិមាអញ្ចឹងហើយអត់ពួកយើងទឹកចិត្តអីចឹងទេបងតែពួកយើងទីជាពជាបរដ្ឋប៉ុន្តែអញ្ចឹងបើសិនជាខ្ញុំមិនប្រហែលជាខ្ញុំមិនច្រឡំទេខ្ញុំគិតថាដូចបងលីនបងមនិតគាត់បាន ជំរាបមិញហើយថាតាំងពីយើងប្រតិការសហគមន៍ថ្ងៃទី20ម្បៃភ័យម្បៃវិជ្ជាចាប៉ុន្តែឥឡូវនេះយើងឃើញថា20កុម្ភៈនេះយើងឃើញថាធ្ងន់ណាស់ហើយយើងឃើញថាមានការប្រកាសគ្រប់កលាចាផ្ទុះខ្លាំងជាងមុនហើយខាងក្រសួងនឹងក៏បានឲ្យរក្សាសុវត្ថិភាពឲ្យរក្សាកម្រិតទៀតផងដែរថាឆ្ងាយពីគ្នាផងដែរថាដូច្នេះ ដោយសារថាបញ្ហាទាំងអស់នេះដូចនេះខ្ញុំនៅតែបញ្ជាក់បន្ថែមទៀតថាតើខាងលីណាមានបានខាងលីណាមានបានបញ្ជាក់បន្ថែមទៅខាងក្រសួងដើម្បីឲ្យជួយឧបត្ថម្ភក្នុងការដែលកំពុងតែជួបលំបាកនេះដែរឬទេឬមួយក៏យ៉ាងណាចា ឥឡូវទុកខ្លាំងជាងមុនកាលពីមុនមកទៅប្រហែលឥឡូវទុកខ្លាំងជាងមុនអញ្ចឹងគឺអីក៏អត់មានឲ្យធ្វើដែរបងនេះខ្ញុំនិយាយចឹងគុំមិនថាខាងកំឡងក៏គាត់ក៏ប្រៃខ្លាយខ្លះទៅបិទចឹងអត់មានឲ្យធ្វើសោះឥឡូវថាចឹងទៅអត់ទាំងអស់ហ្មងហើយចឹងពួកខ្ញុំនៅតែក្នុងផ្ទះក៏នៅតែអត់មានបាយហូបដដែលហើយឲ្យពួកខ្ញុំគិតទៅធ្វើមិនអត់ពួកខ្ញុំនៅខ្លាចជំងឺហ្នឹងឬមួយក៏ខ្លាចអត់បាយហូបចឹងណាបងចឹងថាចឹងឲ្យពួកគាត់ជួយដំណោះស្រាយពួកខ្ញុំផងចាបងគេដឹងមានបងប៉ុណ្ណឹងព្រោះយើងនិយាយទៅវានិយាយលេងចេញមានដល់អង្គុយយំចាតែនិយាយអត់ទេបងចាំទៅពិបាកមែនតើណាចាអរគុណលីណាចាជូនតាបងមនិតវិញចាបងមនិតចាចាអូនចាហ្នឹងហើយអឺហ្នឹងហើយអឺដូចបានចែកជាមួយលីណាមិញអញ្ចឹងថានៅក្នុងនោះខាង
còn có miền cùng rồng thờ cả đạn nhạt chết mây mà đón tiệt đầm bay rồi đầm nát sai chun bộ quạt đại cầm bông chụp bát tiền chăng tha tha ở cầm rồng tiếng anh ấy môn năng ở dương đại cầm rồng hay đời xa tha càng nghe ở cả chung ngữ địa bàn đi càng tại địa bàn khắng hay nơi không lúc chầm nào ông đại cầm rồng đạn nóng cứ pi rồi nè nó tha tha miền đầm nát sai ấy xin cài pin năng tế ở bông lì lá chả bong lina xong tóc bong mặt nát chắn tóc chắn chắn nó sài nhung tụi dương xong xong ở chắn tay bong chắn chắn xong chắn chắn bong chắn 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 cụ con là nuôi chia nhà xem kia để chị cầm từ đây những con nơi tại phần đầu từ lư cá đặt sao từ loạt hạt ba của nuôi chia nhà để miên thôn thiên cá chui cụ con từ đây của quạt thác quạt mình đăng thác quạt từ từ che chữ mùi của sao sông nhà nai bị cụ quạt thác quạt cho cầu mình lục nơi về chia nhà chạy cầm bị chia từ muối hay quạt bàn bọt sao chun áo miên lấy thác bọt nào miền miền sệt đất nông cạn bọt nào chơi rơ nặng nặng non và đôi chia quật vậy thì ta mà mặt than chơi rơ tụt mặt đai quật nằm bay ở mưa ca khô trời quật về quật miền tụt ba về quật miền tàng há cứ miền ở tụt mặt đai để quật bên chợ nắng hai để ăn chơi phục quật bàn chẳng quật nơi ta miền chùm ho tận đáy thật quật nông nào từ nhẹ để vẽ con và đôi chia cứ chuông ấy tên tên tam để ăn chơi tận bàn chẳng hết nhé hỏi phục quật lượt tiên tha và tu tha miền ca ham rồi mùi có miền ca lực la miền ở cãi xem xem thì nó thật bị ba còn đôi chi tôi xuống sau khá bị ba có thật quạt đôi chi lên khai từ cái này tất cả quạt khai bạch tôi xa bị tôi ấy nó không được tụng thử miền con tôi miền mà đài chắc hay quạt thử bong xong tình ý kia và tôi thật tình ý kia mà chùm luôn nè mà chùm luôn tôi chứ đại đạn nó cười quạt bong cá bằng tay tay nhà hàng hộp cho quả ngay cứ bị thông chương Covid quạt thả bởi sân Việt Lạp đời xa Covid quạt ăn sọc chặt ấy quạt sọc chặt vì đây tha quạt trăng sân ấy quạt mình đây sạc đời xa để rung trăm tháng quạt kia như tiệt tư ở phát qua quạt chân thì đi tư vì phát qua cứ quạt thử cái ro vì thi ná đầm bay ao ban từ tua ba mà ha vuông nông đồng bên năng cha mà sôm sôm ở côn bạc nhà sậy ôm anh đất chỉ trong cái đó cứ sôm xua từ nhà sậy chỉ trong cái đó ta nhà sậy miền anh ở xa với kia đây sna đó rồi tham vị ba campuchia nước không ca lực tuổi đó chịu phiền bỏ bộ kê bạn đã xây miền này tì bạn xong chà chị trong cái đó chúng tôi ở quân đó mẹ xâm rộp xâm rùi thằng phí hay ở quân ông ca chạm đô lờ tận lưu cam chia đặt bàn đó là ca hội khi nhóm thằng phí nè lực là tì tầng ha còn qua và đôi chi sẽ đầy trời ca bỏ phụ khoản bằng lòng tên đi chị trong cái đó chúng ta ở đó thả bị ba là chị ở bụng mà đai đi mua cho chị ở cửa tuông kẹo con xem xin thôi cài cho chật tục đạn những quan tiền và phụ quạt phong của mọi tha ở miền ca rồi ăn nó na phụ quạt coi chị này mua chui chúng rồi nhỏ xây tật chết chui chúng rồi nhỏ cầm nền nên đấy thả chị việc luôn nữa thì bị sao là đài chẳng cana na tại dương chưa chật tục đạn phụ quạt nó mưa tơ khơi tha bên năm tay để được làm tha con tập con tập lắng nhất vừa ở bộ quạt ở miền ca tàu chất đó nha của bộ quạt tha quạt ban bị nhầm lực lang từ bộ thằng quạt ban từ bọt chân ao chơi rư ở cục mặt đai nằm bay mưa cá khô trơ quạt về để quạt miền tây ha đập về quạt miền tây ha hạ thạc quạt chào rồi khi ông xong ở lực lang tha bộ quạt ạ có so là ở không bị say thì vào cầm sáng quạt ở miền tây nhiệt đặc rong sọc phía bị bò sọ so miền này thật nhiệt đặc rong pi cái xuống càng nghĩa miền này từ tụt tụt bọc xuống bò này bò sọ so hái về để quạt miền tây nhà từ tuần đi tiết rồi thả bị ba còn đôi chân nhẹ vẹt tuần nó hạ khát quạt trao hạ đồng thiệt phụ quạt trao chẳng phụ quạt lắm mình miền chừng này đăng mình miền chừng miền chẳng là hay nhưng sao mà đong tiết mà đong ai mà đong tiết ha xong chui phụ quạt phong cũng ao phụ quạt nhưng ca tôi chật đời xa tay hạ thật quạt cháo lắm hay khi nó mới tiết lơ ti là thật bị ba rồi ti ho thật đôi chia miên ốc nha cả đau miên ở lục lục xoay đài miên là ha hộp cực cơ hay ai chạy lại cho phụ quạt bà nó nè tôm chui phụ quạt nó lòng phê này thòng thì tôi ấy
sống sốt khi dương đáy à, bên ý bởi tân dưới khi dương chuốc tỏa khuôn ấy khi dương chắc bác nà cả khi dương tự tui cho bác bàn khi dương kém cái nông bởi tân được chạy khi dương chắc bác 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 ta không lòng bên đi khổ lòng máu của miền công thì bác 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 dương tự kém cao miền khăn áo miền mộng xong ở mưa khuyên phục bọt thông hơi nhóm lực mà đong tiết tự tui mà đong tiết mẹ đã miền thôn thiên hộp cho hộp cực quán xong chui phục quát nồng lòng bên đi phong thì tôi ấy quát mình miền chùm nẹ đăng quát mình miền chùm miền quát mình ai cả lực đáy xong rừng môi có quát xa miền tại quát đăng với nhau nó khang trái tạc quán tạc chi chùm cam co chùm này ha nâng tế bà căng căng bị chia đàm bay tư ca chui xong rõp xong rùi chui phục quát nồng lòng đi phong chàng xong ọc khuẩn. Chà, ông con tràn ở bọn mặt đất chà, chúng ta Lina. Lina mình ở vầy, chỉ trong cao thế, xong khơi bằng phận nữa chà. À, chàng, chỉ là trong cao, xong việc đó, việc rộn trái, áo chùi, đứa này được bọn, bọn ngặt gặp lên dưới chân, áo chùi đã phụ trong phong, hay, chà, hay xong chùi, từng dưới, từng dưới kia, từ kia, mong phải tuyên tập lương ấy, nó là bọn xong chùi, từng dưới, cái môi cỏ, ai thì cho ban thì cho tôi phụ liêm ông như mặt kia tê của ông ấy thôi chẳng ông như tại chỗ cho tê chà chẳng ông con trang chà ông con trang chà จ้ากรรมวิธีเชิญดาวติบรรจบตาไฮนิ่งชมก็สมอกรดาวิคมันต่างปีได้จำหน่ายไปเวลีโจรวมจะใจไปพิจารณาก็เลิกไปปัญหาตกลงบ้าหรือว่าสะกมบอกครูนไอจูปเตะในขนมกาลงบ้านี่สมัยโควิดนี่พองได้จ้าไฮนิ่งชมก็สมอกรดาวไปหมดได้กับปงตามดานสตาร์ก็โดยเจตุสนาในขนมกรรมวิธียังได้จ้าไฮก็เลิกเจตสำนัวหรือก็จะใจพิจารณาในขนมกรรมวิธีนี่จ้าไฮนิ่งชม Xong ọc cốn, hai cam vị thí ní, nên chúng xong cổ rộp lìa chà. Cam vị thí vật trụ sức mạng của Campuchia nâng chạp sai làng vĩnh nơi vật trụ Sweet FM càng sắp bày chất mà phây pram mê cả hớt nơi khát cầm bốt về liếm mong pram rồi hốt đóng mong pram mùi lửa nghiến rứt lục nẹ, ai cho sắp tam ra dạng kê hạ cầm bốt rồi bóng mẹ chạm mạng đồ sức mạng của Campuchia cchocambodia.org/khmer/radio. Sống o cùng.